Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan memperkenalkan diri. Nama saya Karisma, NIM 181010300041, jurusan Teknik Mesin, kelas reguler C. Di sini saya akan menjelaskan tugas dari mesin konversi energi. Dosen pengampu Ibu Silviana Simbolon. Di sini saya akan langsung saja menjelaskan ya. Soalnya gas nitrogen dengan R sama dengan 0,297 kilopascal dan meter persegi per kilogram. CP sama dengan 1039 kilojoule. Massa gas 0,75 kg kilogram. Tekanan awal dalam kurung P1 sama dengan 100 kilopascal. Temperatur awal T1 sama dengan 30 Celsius 3030 Kelvin. Proses mengikuti proses politrosis sama dengan P, V1 dan 39C. Volume awal 2 kali volume akhir dalam kurung V1 92 V2. Ditanya A. Kerja VEW 12, B. Kalor Q 12. Penyelesaiannya P1 bagi V1 sama dengan M bagi R bagi T1. 1000 V1 sama dengan 0,25, 0,27 bagi 0,3303. V1 sama dengan 0,75, 0,297,303 per 100 sama dengan 0,6749 meter persegi. V2 sama dengan 0,5 dikali 0,66449 sama dengan 0,374 kg. Lalu proses politoris dan persamaan P1 dan V sama dengan V3, P2 V2 1,3 dalam kurung V1 per 2 dalam kurung 1,3 sama dengan P2 per P1 tutup kurung 0,6749 per 0,3374 tutup kurung 0,3 sama dengan P2 per 100. P2 sama dengan 2,462 kali 100 sama dengan 2,46 kilopascal. Lalu W12 sama dengan P2 1/2 tutup kurung, lalu diambil C P1 diambil V1 tutup kurung per 1 min R. Lalu di bawahnya sama dengan 246,200,3374 per diambil 100,0,6749 per 1,13 sama dengan min 5197 kilojoule.
Mungkin itu saja yang bisa saya jelaskan. Mohon maaf bila penjelasan saya kurang jelas. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.